l'actrice italienne Gina Lollobrigida est décédée à l'âge de 95 ans. Comédienne star des années 1950 et 1960, elle était notamment connue pour ses rôles dans les films Fanfan la tulipe et Pain, Amour et fantaisie. Elle était une véritable icône du cinéma italien. Comme l'a rapporté l'agence de presse ANSA ce lundi 16 janvier, l'actrice Gina Lollobrigida est morte à l'âge de 95 ans. Née le 4 juillet 1927 à Subiaco, près de Rome, dans une famille modeste, elle a entamé une brève carrière de mannequin avant de participer à plusieurs concours de beauté. En 1947, elle a ainsi terminé 3e à l'élection de Miss Italie, derrière Lucia Bosé et Gianna Maria Canale, devenue ensuite actrice. Comme ses rivales de l'époque, le cinéma italien lui a ouvert les bras à partir de ce concours. Elle a campé plusieurs rôles secondaires dans des films italiens avant d'être remarquée par le réalisateur Christian Jacques, qui lui a offert le rôle d'Adeline dans Fanfan la tulipe, 1952, aux côtés de Gérard Philippe. La même année, l'actrice s'est retrouvée devant les caméras de René Clair pour Les Belles de Nuit. Dès lors, sa notoriété dépasse les frontières italiennes, atteignant notamment la France. Talentueuse et dotée d'une silhouette de rêve, elle intéresse de nombreux réalisateurs, y compris à Hollywood. Une carrière au cinéma, dans la mode, mais aussi dans la politique. Gina Lollobrigida a joué dans Plus fort que le diable auprès de Humphrey Bogart, dans Trapèze avec Burt Lancaster et Tony Curtis, ou encore auprès d'Anthony Quinn dans Notre-Dame de Paris, elle interprétait Esmeralda. Aux États-Unis, elle a aussi donné la réplique à Frank Sinatra et Steve McQueen dans La proie des vautours, puis à Yul Brynner dans Salomon et la reine de Saba. Elle n'a pas oublié l'Italie, tournant dans Pain, Amour et fantaisie de Luigi Comencini, dans La marchande d'amour de Mario Soldati ou encore dans La belle romaine de Zampa. Dans les années 1970, elle a mis sa carrière d'actrice entre parenthèses pour se consacrer à sa passion pour la photographie, avant de s'impliquer dans la mode, les cosmétiques ou encore la politique. Côté vie privée, elle a été mariée à Milko Škofić entre 1949 et 1971. De cette union est né un fils, Milko Škofić Jr., avec lequel la comédienne a eu une relation compliquée. Monument du 7e art, Gina Lollobrigida restera une légende du cinéma italien. Nul doute que les hommages d'acteurs, de réalisateurs ou encore de politiques vont se succéder.